Kechopo angdeng lo lasi. Dan lo rong nong e. Kadokave aphan tame rong ker kardom dei ho lapen adap keme pini abangke arni keme pule pudet choklo ilitum Honghari atum ke alam abangke pini abangke rong ker 5 January lo he. Pini abangke ilitum Honghari atum a-festival lo isi, rong ker hedi kecharkli chophejo puno ilitum lapu ningkan isi pen pusitame hedi. Lalo lasi non abangke neli tame kebarpo pu jalo lasi nanglitum arong kadokave aphan pusitame neli ahin pen Vishal Vlogs ahin pen tame nangli kai arjon kemesenji aphan si neli ahin pen tame ekdom hirjume nanghangpilo dei ho rong ker kardom pajirthulo kadokave aphan tame. Lasi non abangke dak neli hem pen barlo he. Ladak hu lahenlo neli hem abangke. Non dak thangpimar atum abangke ingni prong si dolo. Lasi non abangke neli tame pinsomar atum along an paledunpo pu jalo neli adap pen paledunde pinlang. Nangchethan pro pune pilo de chinine dalo sitame neli ta tumi pen kam keklem apot abang hedi sore rup thuring tungte pino jalo lasi non abangke kedamthupo pu jalo yo. Dak hem pen sap sap breakfast pon chomlo he. Lasi dak le pale nang nangpaklang-onpo pinso adim abangke Halloween pinso atum kecho-i adim abangke lasi non. Jo bike si cheponlo. Nangpaklang-onpo dei. Thangpimar atum abangke non abangke ansi kedun angdeng lo bon jo. Non abangke dei. Lapu abangke meramis lo. Pilo na etun ke meramis. Koson lo ante la pinsomar atum abangke konat lo an ketun hadak ma dak lo? An ke dak lo. Anke ok lahai abang. Abang ke hadak lo, hadak lo dei. Tun rep lo. Oh, oh. Ante an abang non, an abang non tunbomlo ke dei. Oh, jo sele le bek pik nelitum arong thangpimar atum ke. Lapen lapu det kali halapu kekan charli lo atum tame do no. Alam abangke ningje program mate dei. Nangtum ke charlidun no. Kan ke nangtum ke. Arnisi Bihu kekan he langmepik lapu pinu he. Ekdom. Lapu ani ke kan un de. Kan un mati jo. Lapu ani ke kan un de. Ani tun lok jo apor avedet bon labangke. Lalo non abangke neli tame hadak paledunpo pu jalo adap pen tame neli pinsomar atum paledunde pinlang ke der so kali yo arisomar abang ta. Lasi non si thordek o lapen tumi akam kelak longlo ti. Lapen lapu anat asangpimar atum abangke kekan charli lok yo ningve program aphan si. Ave lo latum ke jo ketherak sa ko charli noi to. Non pen ready lok lo te ke alam abangke ningve kekan paklang nangkok mati. Choklo ante paklang ke lo dei nangtum therak o. Dampo non abangke hadak pinsomar atum lo bike chompo kedampo. Lahenlo atum nelitum keselam adon ri pusitame hedi. Non abangke neli nangparphlotlo alam abang he nelitum arong abang ne hem abang hula mati hedi. Lapu cheparthuplo si nangpaklang ponthulo nelitum arong ke dak pensi cheng pusi hedi. Lasi damnang dei. Atumi akelok hichen malang me chuyo pupu ari ri line post lapu dukan na pusitame hedi. Nelitum lapu adon ri kim hedi. Lapu athengno na abang dei non abangke labangke. Apo ta athengno lo he sitame lapusi athengno pokok la thema. Diphu ahichi ke lapu lo mati hedi non mati pungrot pute lapusi phup chenglo nelitum arong abangke. Si lapu paklang ponthulo non abang damnang non ke hadak nelitum pinsomar kedo adim abangke lapu pen ar AC damnangpo lapen angsong si arlu nangpo. Adim abangke ladak heno yo rong ker ladak si karkli chophejo lo hanve tame dak si thatpo lapen non longhong tame rak-etlo jaho. Longhong tame thatpo. Jaho. Longhong lapen lapu abangke tanglaplo yo, bo kethat lahai abangke neli abang derpik ano nangpaklang pon-edetlo. Ako nangpaklang ponji ta copyright si lake, copyright strike nangpidetpo, free me jat pinang mati kethat pinang mati. Lapen lapu abangke angphor angthin kihiplo he yo. Lapu ik abang. Ik abang chepadukpik. Lapen lapu abangke hanve lo dei, lapu ong abangke hanve. Au kangthan loklo yo. Abangke bo abang lo ho. Bo ok abang lo aking bong. Aru rang do labo. Lapen lapu abang bi kiphi loklo. Yo. Lapen broiler dei hala Christian punon aron kimi atum tame nangdundun atum dei mati dei. Lasi karkli kle ok extra dei pu jalo lapen alu bokbok non lapu. Lapu abang ta broiler phibomlo, oh, broiler kali lapu abangke local avo abang lo he. Hadak kethat karkli avo abang lo labangke. Lahai lo yo avo abangke. Ne abang dero mat theklong le dalo kethat lahai abangke. Lapen lapu abangke jo. Ekdom risomar to nangtum det ma kaprek atum abang ve? Oh, abang ve det lo. Non abang longhong kethat po, longhong tame kerak loklo. Longhong le that tanglo te ketang te tanglo. Keklem si thurpaklo kadokave tame. Lapen neliphan abangke video nang-endun ma video endun ronglo yo. La vo kengbong, vo aru rang lapen aphu lahai abangke dak rong along pen arpu kedo atum aphan lo, aman lo labangke. Lasi non lapu abangke ingthan bom lapu ik atum abang selam bomlo lapen lapu ong abangke hanve si kangthan he. Hanve a-ok abang lake. Yo. Chengbomlo, chengbomlo, longhong abang non si aphek enbomlang jo. Non si that tanglang ma hedi. Lapen nelitum arong kurusar tame koson lok, lok chenam tang than tha mesen ma. Penang karkli ke rong along. Abang ke ilitum dak la. Pining ilitum arong abang hedi. Oh. Ilitum la Diphu than pen chenglok. Oh. Hemphu Mukrang Phira Sinja pen chenglok. Oh. Inglong Phiri Kesar pen chenglok. Inglong Phiri Riso pen chenglok. Lapen dak Dhorom pen chenglok. Kala Hender pen chenglok. Longde Hi pen chenglok. Oh. La-an abang ke ilitum non chardom chardi karkli kapiu abang ke amun aphan abang ke mesen. Mesen ma. Lasi non ako abang nelitum la longhong pin abang, Longde Hi longhong, longhong si pi mati di. Oh, oh. Si laso angthin lang aphi lonte. Oh. Nangpon alam nelitum rat aphan than thekpo. Lalo di. Oh. Lasi neli abang ke adap pen nangpede machine endo dalo sitame non lapu kurusar abang tame nangliphan nangthan pachinilo. Lalo. Ili tame chini-o-e dolang lasi charlidun nanglang, charlidun nangsotlo. Lasi non arjulo alanglitum tame nangthanlo. Lapen nanglitum tame chini khoi asonpo. De, jo. Ho kurusar dolang, kaprek kaprek kurusar hedi. Abang ke alanglitum aphan mohor enji pu, lapu nelitum arong kurusar dolo, lapen lapu gaonbura dolo, lapen lapu riso basa, lapen lapu abang tame kurusar lo di. Oh, anke lapu abang ke? Kurusar lo. Lapu ta kurusar lo di. Riso kurusar lo. Oh, lasi labang phli ma bang kethom ke kurusar lo lapen riso basa pen rong asar hedi lalo. Laso non alanglitum aphan mohor enji pu. Labang ke rong dak don ko-an ma pu aphai aphan lake keronji ok lo. Ko-an ano lin ma la? Adha kg, adha kg. Total ko-an kg paklang? 70 paklang rok ma? Bo, dothu lo hedi. 20,000 di kenam abang ke. Opa, ok mepik bo. Angsi athu bo. Local di. 20,200 bon kapangreng nam 200 ang endun pu bon di, tumi si ke-en dam. Rong si kenam lo jo. Ok dopik. Non abang kaphek angthin aphu arurang bong tang ho. Tanglo ma nangtum ke ho, Sangpimar group ke. Tanglo. Oh, lapilo. Wo, anke labang. Oh, kalang nangthon ko lo Hanserong lo tu no. Oh. Oh, Hanserong si kechok hi pejal laso ok kalang lo ho. Dorang than ok kalang thon lo de. Pi ha? Oh, lake ok kalang lo jo i choklo. Lang ta. Ke ong jo, lapu abang kandung na thu abang lo. Non abang ke nelitum kecheng angdeng lo jo, kechopo angdeng lo, lasi non abang ke ok kehor dunpo jo nelitum abang ke. Lapen rat to-an ke ni phrong si dolo jo, lapu bethe bethan tame do la-an lo. Time ko-an ko 3 o'clock mesi dolang bo. Lapen jo ni phrong lo non abang nelitum risomar atum abang ke lahai ok an lahai si hordun pa he. Broiler abang he. Broiler abang he. Moniram Teron. Okay, boss. Oh, nani? Kaisong Bey. Non abang ke sarmar atum aphan abang ke kecho ketang thu angdeng lo jo. Kadokave tame nelitum risomar atum abang ke tangtelang. Nelitum avan ke daksi dolap lo jo. Dak masi lahenlo risomar atum keklem kedam atum avan abang lo labang ke. Lapen ladak osomar lapen sarmar atum abang ke bo arni si tin thukok lo. Light hanse. Latum abang chobomlo, latum tame ketanglo. Klengsarpo avan pu lahenlo jo. Lasi aman tame longdun thom jo de. Kengbong lake, oh, kengbong. Pen lapu abang ke Klengsarpo ta kali lake. Aban thulo ke partang thulo ex Klengsarpo atum abang lake atum ke. Sunon abang ke kam klem atum abang ke kecho renti lo jo lapu jirpo atum pen. Kengbong le chopang de. Ok to dasi an thupo. Ok dolang alam abang ke. Ano? Kadokave tame chono. Lapu punu, banghini punu ta lo. Keling, Singna, Inghi, lapu o. Lapen lapu jirpo atum de o. Choma chono. Non netum lo yo, kepajut atum lo. Pini laphan choro ning ko, Jameson Ingti, nangchepaduk dun, oh, lason ning, thank you de, lason ning mo mo tahai ko. Lason cherap dun de, rat akam bete. Ekdom ko-an ma chui hedi, tolong pong tok. Tangdet et pen non abang ke Sangpimar atum tame kekan si chon pro lo yo. Sangpimar atum ke kekan chetir soso kali lapen lapu ke akesar sar atum abang ke kelang lok jale yo. Dak abang ke thor chong wa. Angbong besar chong jale pura enjoy lo yo, lapu abang kekan lang bom jalo. Rong long e, Sangpimar atum ke kekan kelun pute, adik ta dokpikpik, lapen keklem kedam along pusitame chetonpikpik ma hedi, non tame yo. Di tame bepon be adventure pame long amat alanglitum abang ke non tame adik cheparong si kekan loklok lo yo. Lapen kelangdun atum tame dopik. Kadokave aphan tame choro lo pini arong ker. Nanglitum aphan kecheng pen kejut an pusitame nangpaklang ponlo lapen non ajo Sangpimar atum kekan pusitame nangpaklang ponlo. Lapen nelitum arong karkli pusitame alangli hala kurusar aphan karju pen hala video along tame theklong pon nanglitum. Mesen pu pining abang pusitame di, nelitum karkli chuphi jo pusitame mesen tang arong aphan hedi. Lasi choro lo, pating e pin pen nangkelangdun thor apot lapen lang mesen pute like pinon lapen akimi lang atum subscribe tekang lapen nangli jirpo jirpi aphan tame share vek-ong, mo apong kaprek video along le chetong nang lasi. Kadokave aphan tame happy Rongker. Dei ho, kadokave aphan tame bye bye, tame thakme.